Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík. Agost 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Cúnar duainna uggúa dóriyoré Bangalot óde asé híbare, mani dóri loi giyói hotá ar. Ar manúic ziín 300 moijjé, tokoriban 300 ottú aró bicí en hoór, 300 en hoór, 400 en hoór, honó ekkán yíanor giya nái, thíkana nái. 300, 400 hoór. Toh, híinoré interview, híinottú kissú manúic baiccé dé híinor interview kol AFP mediat, AFP mediat, ar BBC r mediat, misá BBC, BBC r mediat, oinno oinno mediar mazé, de asé dhoóñr dhoóñr eriya, ziínor mazé karigorom kissú, íine tulí dóille oinno sorkar ókkolé dhora. Ar duniyair giyé ókkolé de asé íinoré mozbut goríyoré dóre. Yíanolla bóliyoré, íinor mazé tuillé. Ar uggúa, ar ekkán ki, kissú maincé Mog mediar loi hotá hoiyé dé, eçe kissú hotá asé. Ar kissú Rohingya mediar loiyóre kissú hotá hoiyé dé, tele tele fak ziín asé eriya. Tele tele fak ziín asé, endilla mediar loiyóre kissú hotá hoiyé dé, eçe kissú hotá. Milai sulaiyóre, cúkuriya, jazakallah khair, Idris, Muhammad Rafiq sáb. Toi inot kissú hotábattá ókkol asé, ziín zettór fari, ettór eriya. Onora fúni, fúni kiyóre dileó fariba, Allah, Allar waste. Manúic uba bicí hosárat, bicí guná ar talot asé. Tal betalot mazé nuwas no foré. Kéyal goríba dé ki dé, ó manúic bicí bekuf, ziba tal betalot mazé. Mani uggúa óilde tal ar uggúa óilde betal. Ikká manúic mani betal no niya, ikká manúic mani tal. Inor mazé nuwas no foré. Honó halotot sodaka ek bosórot beggín gorí félai faribá. Kéyal goijjó, iín nizottú uçó hoiyúm de, iín baade nizor kissú hoi di diba. Sodaka ek bosórot beggín gorí félai faribá. Ebadot ek bosóror mazé beggín gorí no faribá. Kiyá? Allaye ze dinor ebadot hé din mokoror goijjé de étalla, din híba baade, din íba furai giyói zettót, tuáñttú íba hozzo ói giyói. Sodaka din híba baade oinno dinot óileó gorí faribá. Ruza e bosóror foroz gilé goi, aiyér de bosór forozor ottót ar foroz dóri no faribá, hé bosóror foroz hé bosór. Foroz furai gilé goi, ruza oinno thaimot dóille hín nofoli ruza. Ene, mogor ziyán foroz hoiyé Allaye, zetókkonot hoiyé, zendilla thaimot hoiyé, zetónot hoiyé, hé tónot gorí farile tuáñllai ebadot de, bakigín hozzo. Golti no goijjó, ar ziyánor mazé nuksan ó ham yían no goijjó. Duniyar zedún goríba goró, sirif nuwas no foriyóre no táikko. Laf óibo de nuwas foillé. Sokol saf óibo, sokolot nur aibó, rizik faraot óibo, Allah bola musibotottú basaibó, duniyait ó cánti faiba, akératot ó cánti faiba. Yían óiye de nuwas. Foró. Uggúa manúic ki gorér? Cúnar duainna ki nam hoiló de Cuezar? Gunafarar ne ki farar hoiló, cúnar duainna ari kula haliya. Cuezar Gunafarar ya, de asé, farar hoiyé de. Anuar, Anuar. Bazi ókkol. Barbar hoi de. Ó bái, zefot mazé 1 tiya táile, 100 tiya táile, 1 tiya di féla Allar rastat. 100 tiyar hefazot óibo. Ó bái, 1 lak tiya asé, 1000 tiya di féla. 99,000 thiañr hefazot óibo. Hoóide, yián aññí hoóidde no. Allaye hoódde hotá. Allah hádis Kuranor zoriya sobut. Sodeka, zedin sodeka asé, ín bekkín ki? Bola musibotore dure gorí fele. Allaye asmanottí musibot aste aste lamai nelai dile, aste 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 zobinot aiyóre duc mare gai de tor gaat mazé. Ekkubar asmanottí neeli tar gaat marbo, en hoi mare de aste. Ar bonda buzibo falla. Aste aste. Zettór mazé sodeka goribi, urai di felaibo. Allaye loi zaibo goi. Lekin ze furaiya thiañ, horat magoni aile maf goró. Ya, uggúa thiañ, 8 ana, 1 thiañ, 5 thiañ, 10 thiañ. Ze furaiya thiañ, no do. E ze for zin asé, ín zodi tuáñr fuaindóre hábaiye dóile, beçire hábaiye dóile, e beçiye cánti no dibo. Fuaindóre hábaiye dóile, he fuainde cánti no dibo. Kiyá? Sodeka sára thiañ ín. Kiyál goijjó? Bade ín uri zaibo goi, zetonot zetonot biyaram óiye, fiyaram óiye, ene óiye, tene uri zaibo. Cúnar duainna Anuar. Na? Allaye koumor thiañ foicá basai rakók, amin. Añárar loi ducmon no, aññí foila motta dekídde, funidde yó aijja. Hodún? 30 ser cúna. Ho ser? 30 ser. 30 ser cúna loi Bangladec faraiyé. Sombotti beci óileyo zanor uore muckil asé. Ó bekuf, bekuf de. Sófor matát boiccón né honódin en hoó de, yián kiyólla hoi fare né? Sófor matát boiccón né en hoó de, héçe ekkán ahol asé. Ziyán sófottí cíka za, yián ma bafottí cíka no za. Ziyán modrasattú cíka za, yián ma bafottú cíka no za. Ettólla hoó de sófor matát boiccón né. Honó zodi dhoóñr bizines goróinna dahattú zodi boití, ya ítara bizines gorédde hín dekítí, tóile sistem zantí. Aññí zeddúr foijjonto añár giyane añár hoór. Kiyá? Sófor matát no boile manúic endilla. 30 kilo cúna. Ho kilo? 30 kilo. Bangala thiañ 80 kuthi thiañ. Hodún kuthi thiañ? 80 kuthi thiañ. Bangladecor Rohingya faraiyé de ho házar? 7,41,000. 4-5 bosóror mazé 28,000 boinné dóro, hodún óiye 8 lak. Hodún óiye de 8 lak. 80 kuthi thiañ, 30 kilo cúna, 29 kilo ek paba. Hodún? 29 kilo ek pabare besile 80 kuthi thiañ, ehóno dam hísafe. Híinore zodi 80 kuthi thiañre Ruáingga 8 lakore borak gorí dile, maar feçot asé de hítar gonat uddá 10 lak. Hodún? 80 kuthi thiañre Ruáingga 8 lak, ho lak, kemot asé de ho lak, 8 lak. Biyaraimma uddá maar feçot aijja óiye de, zonmo óiye de íba uddá. Dile hodún? Zonor fisé 10 lak thiañr dóro fore, 8 lak Ruáinggare zodi 80 kuthi thiañre borat gorí dile. Aine, zonor matá gonat 10 lak. Rohingya gorib táibo, no táibo de none. Toi yián ahol accíl né tottí? Nai. Soya, film industry olaye ze hono mikkari 800-1000 musgandu raké, age tinnúa, fise tinnúa, sóuwa, eda hottí uggúa, eda hottí uggúa. In lecina tan tan gorí bóri bandi raikké de, lak lak thiañ di, hítar 1 gónta, 2 gónta lla hala hala bazu midai loi za de. 1 lak, 2 lak thiañ di, toré 2 lak, toré 2 lak, toré 2 lak, age fise hañçibi. Bas, manúic añár dháke aito no dibi. Security lla, 1 lak thiañ di, 2-3 gónta lla loi za de, 2 lak thiañ di, endilla loi za de. Kiyá bóri lla? Tui uggúa 30 kilo suna loi zos de. Duwa moggor uddá ken loi ani no faros. Duwa moggor loi ani no faros. Zodi hínore zodi 8 lak Ruáinggare borak gorí dile, matá gona 10 lak thiañr dóro zodi ódde óile, Bangala thiañ, Borma thiañ no, Ó bái, Rohingya háite loite duk faito né? Duk faibo né? Rohingya, aijja Bangladecor sorkarore di felaiyos. Sófor matat no boiyos de. Sófor matat no boiyos de. Sófor matat boán hodin hondila, yar ekkán buziba né? Enguri mojlisot 10 zon manúic bát háite boicce. Ezzone fet bóre buli hoiyóre buçur gori agottú uçí, kiyá in zobinot foida no óile manúic inottú beci lob fa za. Kiyá zobinot asé de kalcar iba oinno zobinot nai. Hotá buzón né? Toh 10 zon bát háite boicce, ezzon agottú hoóde mottú búk nai buli hoiyóre uçí giyé. Ítare hoóde sófor matat bát háite no boiyos de. Ken? 10 manúic mitinot boicce, mottú ekká ham asé buli hoiyóre, híte mitinot durot eri, ítattú ham asé buli hoi 10 minit agottú neeli giyé, ítare hoóde sófor matat no boiyos de. 10 murubbiye hotá hoór, héçe zaiyóre zodi tui buçur buçur murubbir uottú gal maros de óile, ítare hoóde sófor matat no boiyos de, inore hoóde. Ene, tottú lak lak thiañ asé, bizines gora no cíkos de óile, tui sófor matat no boiyos de. Bóle ken aró buzi loi yar. Tuttú edún thiañ asé, bondoror loiyóre cíngori, ki loi? Bondor hoóde yián sanskriti hotá, bondor, bondor. Ziyán import exportor zaga. Añára Rohingya hotár mazé gáth hoó de eriya, gañçor gurat, jeçir gurat. Tui jeçittú zodi cúna edún loiyóre aiyós de yián, jeçittú zodi tui tukin loi aiti, jeçi bái rosmi golaiti, Bangla sorkaror eçe aiyóre zoma di faitti, zaite abbar loi zaigói faitti. Aññí cúnar duainna, añáttu Bormar laisens asé. Aññí iín hefazotolla bóliyóre jeçittú rosmi aiyér de. Aiyóre jeçir mazé, noóile húni górate elan gorá ba, noóile yían mazé bondorot aiyóre midiyar loi dolo, yían tukin dahái, rosmi goríyóre tui yíantu góliti. Kiyá jeçittú de miliyon manúic uçí farer. Hoóde musibotor mazé, hé kule musibot de Bormar kule, Bangalore kule musibot no. Toi maincé hári loi felaito. Iyáiyo de loi felaiyé. Iyó loito deri. Iyáiyo loi felaiyé, iyó loito de. Lekin tui age hoói raiti. Keéngorí hoói raiti, ke sófor matat no boiyós de, no zano dua. Keéngorí hoói raiti, Hindustanor mazé network e disturb goríbo. Cinar fua uggúa aiyóre Hindustanor network boni tiya gorai felaiyé ek din age. Zatka uggúa maijjé bóle tará foila cúrut hoói faijjé. Kini gorí hoói faijjé, óine noó, ót gorí noó, baré fán gorí táikke. Akbarot diyé de, peparot hoóde háilla Hindustanor network bon ói zaibói. Ek din, 1 minitolla, 5 minitolla. Buzón né? Bon ói zaibói. Tóile yían agottí zanai diyóre zodi tui aiti, uite peparot diyé de maincóre zanaibólla, bon gorí diyé de fare de yían daháibolla, tui zanai diyóre aiti, mokoddima óito hom se hom, tui rosmi goríyóre aiti. Tolla fulic di aite aite 30 kilo cúna maana no. Tolla córon loibolla aiyó de tui rosmi bafe zoma de. Ab, yían noóile udda, tui ki gor? Giyar zobinor mazé, Bormar zobinor mazé gari er. Ken? Yían noóile udda, 17,000 maincór áte tui di beçai faitti. Ahol nai de, tui ezzone 30 kilo cúna loi aiyós de, dóri tor zanor bor udda musibot. Ekkán hotár hotá añárar kiccú zaibo de, daibo de no. Ken? Hoiyí de tuáñre, 10 thiañ asé, 1 thiañ de. 100 thiañ asé, 10 thiañ de, Allar rastat zaibe. Mogor itaráre ek ek motta beggíne hóbor diyé, Mog bagire 10 baror uore thiañ diyós. Rohingya honó giyare thiañ no dos. Bormar militerire sair baror uore thiañ diyós. Rohingya honó fontire hodin añáre no hoóis. Einla hóbor asé, no de. Tui toré no hoóis, tottú giyói Rohingya koume kiya giya goribo. Ó de tui aijja rifuzi farai den dile farai diri. Tui ó de bitino. Manúic te hom se hom faraiyóre na loi táikke. Manúic te hom se hom faraiyóre de asé giyói faiyé. Tui hín udda no hoóis ziyólo. Tóile beci sompotti ói maincór zindigilla gom no. Ki óiye de? Furai giyói. Ken? Allar hín, Allar diya malottí, zodi Allar rastar mazé no do dóile, Allar gín Allaye loi zaibói goi. Tuñí háñsuri kul no faiba. Háñsuri kul no faiba. Etálla sombotti táite baço, hodo somoi táite áñço, juan kale háñçilo, abbar thaim no faiba háñçibolla. Tóile aró beci hotá ókkol uggúa de asé. Kessú manúic dhahait dóijje buli hoiyóre uggúa video ya. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iín óilde dhahait ókkol. Yar age RSR fuar duijjil, tiya budolaya. Ere ziín niki Ruáingga Bormáttu aizar goi iínore, ei, lal diya mazé golai, dhahait gorédde, cónna fati za asé ta iínore, iíne sulai lofalar diya. Toi itará bazai dedde RSO lor buli hoi, duniyar mazé dahá de RSO lor buli hoiyóre, e dhahait ókkol iíne ki gorédde? Suladde. Iín aziya áte náte forman óiye. Iín bekkín pablik ya. Eçé RSO bái ende eçé gór bañdí diyé, eçé manúic tákera, iín óilde pablik. Toi iín óilde dhahait. E dhahait e kes asé na? Córom lage né ki tuáñrattu? Manúic aní hoçé golai zodde. Hé? Hó, hó. Lal diya, hé? Lal diya golai diyé de. Toi lal diya ká golai de, lal diya mama bagi asé de tuáñra hoi no faro? Hé? Eçé Ruáingga tal asé de, Ruáingga gór bañdí diyé de zanos de no na? Lal diya ká golai de. Hé? Itará nize baze hoiyé de, RSO bolo zorai der buli hoiyóre, lal diyar ikká manúic golai der. Ei, maincóre, Ruáinggare dóñr diyóre, usulai balla wa. RSO re de, zodi aníyore zodi eille, iíno sulai no faribó. Ekká sa. Sulai no faribó de yián ólla RSO zorai der buli hoiyóre ikká golaiyóre sulat de niya. E dhahait uniya. Un dhahait. Hoya. E Thaikna feriyar mazé iíne dhahait goittó diri. Ekká sa, siyara to ho. Hotá am fúno. Añárar kissú aicé no zar. Mani kissú no aiyé, kissú no zar. E manúic únore dhahait buli hoiyóre dóijje. Keén hoi? Ar hodún manúic fisóttu daháiyo. Manúic únore dhahait buli hoiyóre dóijje. Dóri baade, iínor kualot de honó leká nai dhahait de yián. Asé né? Nai. Eçé kissú kemp hótoror manúic. Hoçiyar? Kessú de asé kemp hótoror manúic. Ar kessú kemp 18-or. Añára zeddúr foijjonto, mani, ei thaime tái faiyí eriya. Hoddún? Tufail hoó de uggúa Acikká farar eçé. Hoddúr hoçiyar? Acikká farar. Há? Abdu Cukkur hoó de uggúa ham gorí há de manúic. Hamid hoó de Dalaicca mikká. Tufail hoó de ibá Hala Gonzi. Handiya Gonzi, Rambas Gonzi balla. Abdu Cukkur hoó de ibá Hala Gonzi. Gul Gonzi eriya. Naki Rambas ibá yó. Beci issá Rambas gat diya wa. Hamid Husen hoó de ibá daily labour manúic. Mahammod Ayas Halu. Íte uggúa futbol kéla de manúic. Saiyó. Faisal hoó de ibá yó ene ham, éilla téilla ari hodún endilla manúic ína. Eçé kissú kemor manúic, kem 17-or, kem 15-or, endilla endilla eriya, kem 17-or, kem 15-or, kem 12-or. Toh bout manúic ókkol eçé asé ya. Tóile itará hoódde, zibáye hoór eri, añárattú kissú nuaiyén nozor barbar hoi. Hoódde, dhahait buli hoiyóre, iíne dhahaiti gorér ar sure bazar en hoór. Tuáñra manúic ínottí bídiyo tuáñra faiyó de. Manúic ínottí honó dhahaitor sega surot asé. Dhahaitottí honó sega no lage dhahaiti goitté. Óite fare. No óite fare. Lekin hoódde íbaye ekkene gorí uikká tolobdari goijjé de yíanolla iín dhahait de yían buzá no zadduwa. Kiyá? Manúic iíne agottí kende Manúic iíne. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iín óilde dhahañt ókkol. Yar age ARSA r fúañr duijjil, tiya budolaya. Eçé Hotá ekkánor zoriya sobut ódde, age ARSA r fúañre duijjil de yián ibá kene hoi fare? Hotá ekkán, eçé de húnikiyór bukor de fiçe no, age ARSA r fúañti duijjil, yá dhahañt boni giyói. Ibár hotá óilde. Te ARSA r fúañti duijjil de yián ibá kene hoi fare? Yar fúañti RSO ye Inore, ei, lal diya mazé golai, dhahañti gore de cóna bati za asé, tai inore, ine sulai lo falar diya. Toi itara bazai de de RSO lor buli hoi, duniyar mazé dahá de RSO lor buli hoi ore. Kiyólla itara bazai de buli hoór RSO lor buli hoi, mani ibáye saf goitto saá de ki RSO ye no lor en hoitto saá de. Mani iín age ARSA r mazé accíl de manúic, inti, ARSA r fisé duñijjíl de manúic, inti neeli dhahañt ói giyói, itara fisé no duñre, ehón dhahañt ói giyói. Toi kissú manúic dhaháiye, toi dhahañt ói giyói, mani eda asé, eçé ebbar duibar fúnnilam, Bangladecór mazé af uggúa naille, manúic kar kuñir uggúa naille, manúic kar en hoitó diya, en hoiyóre eçé yó tukuruni, les tukuruni en hoitó. Tukurunittú bóle les naille de manúic kar foñtótti aite en hoitó. Toi itara yó, itarar fisé duñijjé hísafe itara ehón dhahañt óiye. Toi ubar hotár zoriya buza zadde. Endilla ekkán hotá. Eçé íbaye zodi alocára uzu zodi hoitó, mani manúic zendilla maincé hotá hoó endilla zodi hoitó buza zaito de ibá iín dhahañt ói, noóile hotá ekkán endilla uçí no óite en hoitó. Mogor nola óile óit fare, óite fare dhahañti goijjé yián no gore, lekin ú itarar fisé duñijjé hoódde yián lagaiyé de. Yián lagai baade ú itarar nam bazaiye hoódde yián saf goitto saá de. Mani hók no tóke hotá ar. Yián ekkán fúnilaiya. Cúkuriya. Yar baade army ókkole Bangalor tuáñra niki hodún kemor mazé ziín manúic asó, militaryr geruwar mazé, mane, saiyó, golotor sáñte kemor mazé, uin goríba, honnín age ziín uitaró gór thailló, uitaró bañc thailló, uitaró fiáñra thailló, APBn fulic noó ehón. APBn fulic noó. Toh iínoré army en hoó de. Army mani armyr motolob nelaile bout dóilla. Toh iínoré army en hoó de, iíne kessú no sine. Itará óilde rule and the law. Kanun ar torika. Itará torika, kanun, order. Iínoré itará fura homor mazé 80 fisót itará de asé. Mane. Toh hér bútore, uggúa fiça mone hoilé sai faribá de, eriya añí tuáñrare dahái. Fundor hoór kuleruwa ekzonoré. Kuleruwa fúkuille wa, ekzone théng sasi bidóijje wa. Aijjó no mare. Ó Allah. Unte hollattú dói dekké, áte ba théng bañdí aijjé. Unte théng saiyé dói dekké. Théng saiyé dói dekké. Ó Allah re, Allah re. Allah. De, uzu lamba, de. Iínoré hoó de army, military fiça. Ibá zeçé óibo goi. Maincór uggúa, ite zeçé óibo goi. Deikkó né? Ite zeçé óibo goi, ibá hone mailló de? Military ye mailló de. Military ye maille, Ebbar Bangalor mazé but baidde re. Doriyar no lainto hoiyé. Doriyar no lainto hoiyé. Thaim aiyé de buçor nebi uggwá training de dótto to. Ei tuáñra de asé buçor no lainno, doijjar no zaiyó. Ente hoó kumpani ókkole mariyóre de asé, mote nele goi beçan hono hañsa touzi táikkon hoi. Toi zará training de de, ó zaáz solasol gore. To Bolazuri zará laimmé ó security asé de ítara loi zaiyóre. Tara mara roi de, steel ziyán asé, yían bicí gorom. Yíanor mazé loi zai tíya goráiye de, theng oin zole fán zoliyóre matát tuli udde gotgora. Thengor tallo, gorom ottú. Yíantu diye ekzonoré uñút gorí uñút gorí óre 300 300 bari mari mari fun tin tala goijjé uñsol. Óre zoi goiya. Ken? Hé? Fun tin tala goijjé uñsol. Armir fiça héndila. Ítara bas gusso honnot asé yíot maribó de báñgi felaibó. Gusso mariyóre fure fán, uzu ó fán. Golti no goijjó. Zodi se kemot mazé tuáñra hono héndilla kando korom goríbolla kucíc udda goródde óile, niyot udda felai dógoi. Uzu táikko, uzu táiba. Na ítara tabbe goré, na tabbe goré de híinoré zaga de. Burai goré de híinoré zaga de. Othoba ene military hodi baccí sainne. Te hétolla yián basi tái faille tuáñlla gom óibo de, kemot asó de ítaralla. Hono bura hamor mazé ki no goré ítara, sañt. Hamor mazé ítara 80 fisót, cótor mazé 80 fisót kanun ítara mane. 20 fisót hín dóra no za de kanun de. Cúna no háiyo, en no goijjó, on no goijjó, bedenga no aitta, hamba moddiri no táikko. Ín dóra no za de kanun de tolla, baki ín tuáñlla musibot óibo, zodi se ere tuñí ín goródde óile. Ya Rab, subhanallahi wa bihamdikum. Ar uggwá boyan asé, ziba Rohingya ókkolor uore interview diye, Rohingya zatire de asé, giya goródde, yíanor uore Neselin hoódde híbaye uggwá Mog de asé giyar uore. Kiyót? Mog bagir uggwá de asé, íbare ki hoó? Channelor uore. Tóile interview ekkana onorare fúnaile kessú yián óiye de. ညနေပိုင်းမှာ ဒီလောက်ထောင်ချီတဲ့ ဘယ်လိုဖြစ်တယ်ဆိုတာ သိထားသလောက် အရင်ဆုံးရှင်းပြပေးစေချင်တယ်။ Foila cúrot moijjé yó hoódde, Arkanor mazé manúic 300 moijjé de híin, híin hondilla hálotor mazé, kengóri moijjé hoódde híanor uore tui zanodde héndilla ekkini gorí de asé. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အခုလို ခင်ဗျား ကျေးဇူးတင်ပါ။ ဒါ ဒီသေဆုံးမှုက အာရက္ခတပ်တော် AA ပစ်လို့ သေဆုံးရတယ်လို့ သိရပါတယ်။ လူပေါင်း ရိုဟင်ဂျာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဘက်ကို ထွက်ပြေးဖို့ ဒီနတ်မြစ်မှာ လုပ်နေတဲ့အချိန်မှာ drone လို့ လက်နက်ကြီးလို့ ယူဆရတဲ့ ဒီလက်နက်ထိမှန်ပြီးတော့ သေဆုံးတယ်လို့ ကျွန်တော်သိရပါတယ်။ လူပေါင်း ရိုဟင်ဂျာ 200 ကျော်တယ်လို့လည်း သတင်းတွေအရ သိရတယ်။ ကိုနေဆန်းလွင်တို့ကတော့ ဒါ ဒီသေဆုံးမှုက အာရက္ခတပ်တော် AA ပစ်လို့ သေဆုံးရတယ်လို့ ဖော်ပြထားတာ ကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ်။ ပြီးခဲ့တဲ့ရက်ပိုင်းကပဲ ဒါ AA ကတော့ ကြေညာချက်ထုတ်ပါတယ်။ ဒီဥစ္စာက သူတို့လက်ချက် လုံးဝမဟုတ်ဘူး။ သူတို့ထိန်းချုပ်ထားတဲ့ နယ်မြေလည်း မဟုတ်ဘူးပေါ့ ဒီနေရာက။ အဲ့တော့ ဒီကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီး စုံစမ်းစစ်ဆေးမှုတွေ လုပ်မယ်လို့ သူတို့ကလည်း ကြေညာချက်ထုတ်ထားပါတယ်။ ဆိုတော့ ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီး အခြေအနေကို မေးမြန်းလိုတာပါ။ အဲ့တော့ ပထမဆုံးအနေနဲ့ကတော့ ဒီမြေပြင်ပေါ့နော်။ ကိုနေဆန်းလွင်တို့ သိထားတဲ့ ဒီသေဆုံးမှု 200 ကျော်လောက်က ဟို ဘယ်နေ့က ဘယ်လိုအခြေအနေမှာ ဘယ်လိုဖြစ်တယ်ဆိုတာ သိထားသလောက်လေးကို အရင်ဆုံး ရှင်းပြပေးစေချင်တယ်။ ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျာ၊ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်၊ အခုလိုမေးမြန်းတဲ့အတွက်လေ။ ဆိုတော့ ဒီရက်တွေမှာ ကျွန်တော်တို့ကြားရတာ ဘာလဲဆိုရင် အဓိကကျန်တာက ဒီ နခခ 5 ဒါအရင်တုန်းက မြို့သူကြီးရွာမှာတည်ထားတဲ့ နယ်ခြားစောင့်တပ်ရင်း အမှတ် 5 ပေါ့နော်။ ဒီရိုဟင်ဂျာရွာကို 2017 မှာ စစ်တပ်ကမီးရှို့ပြီးတော့ ဒီရွာ Moijjé yó hoódde, foila cúror mazé hoódde, tuáñra Neselin, bodda Neselin, tará tuáñra zuse Bormar mazé manúic 300 moijjé dé hítara, 300 ók, 400 ók, híin. Tuáñra beggíne Mog bagiye maijjé buli hoiyóre tuáñra dase tulí dóijjo. Toi tuáñra zano dé hé durekkán añáráre hoón hoiyérar, añára cémpiya goró. Tóile ubáiye hoódde ki, foóila cúrot 2017-or baade manúic ín Mondur mazé ziín asé, ínor hotá cúru goijjé dé. လုံးဝ သူတို့ ဘူဒိုဇာနဲ့တိုက်ပြီးတော့ အဲ့မှာ တပ်ရင်းဆောက်တာ။ ဆိုတော့ ဒီဥစ္စာက မောင်တောမြို့ပေါ်ကနေပြီးတော့ 2 မိုင်ကျော်ဝေးတယ်။ Foóila zaga bor zaga elakar mazé manúic ín eçé Caulaga, Meulaga, 2 mail anik dure Mondur loiyóre, híinor mazé dase manúic ín eçé accíl dé, kissú manúic, cóorgúa kissú manúic híin militariye ulfatari gorí ar haindabara taindabara bañdí diyé, eçé kemp, militari kemp banaiyé. Tóile manúic ín eçé accíl foóila. Kintu Mondu goilló e hotá ar. ဆိုတော့ ဒီ နခခ 5 ကို AA က သိမ်းပိုက်နိုင်ပြီဆိုရင် ဒါ မောင်တောတစ်မြို့လုံးက ပါသွားပြီ၊ ပြီးသွားပြီ။ ဒီ Nakaka 5 hoódde yián Thairong gáñthi. Yiánoré zudi lofélaiyé faijjé hoódde óile guñça Mondu lofélaiyé fán. မြို့ပေါ်မှာကျတော့ ဒီရှိတဲ့ရပ်ကွက်တွေ ရွာတွေအားလုံးက ဒါ အရပ်သားတွေပဲနေတဲ့နေရာဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ဒီ AA ကနေပြီးတော့ Cóorot mazé zedún asé, decóitta ókkol, híin be more de, itará maillé híin more, uitará maillé híin more. ပန်းတောပြင်တို့ တခြား ဒီ နီးနီးနားနား ရွာတွေပေါ့နော်။ Pondobrang hoódde. အဲ့ကနေပြီးတော့ ဒီ drone တွေနဲ့ ဗုံးတွေပစ်တဲ့အခါ လက်နက်ကြီးတွေပစ်တဲ့အခါမှာ Monnibara ar Pondobrang, Pondobrang hoódde Hadibil Falla naki Nolbainna hoó zani. Baki raha intu zudi drone loiyóre barbar mare, in hoódde. ဒီ ရိုဟင်ဂျာအရပ်သားတွေပဲထိတယ်။ ရိုဟင်ဂျာအရပ်သားတွေရဲ့အိမ်တွေကို သွားသွားပြီးတော့ ဒီဥစ္စာတွေကျတယ်။ ဒီဥစ္စာ Rohingyar gór ókkolor mazé ibá fore de, itará Monnibarattí, Nolbainna Hadibilor intu maille Rohingyar gór ókkolot ibá fore de. ထိတယ်။ ဆိုတော့ တစ်ရက်မှာ နှစ်ယောက်သေတာ၊ သုံးယောက်သေတာ၊ ငါးယောက်သေတာ၊ ခုနစ်ယောက်ဒဏ်ရာရတာ၊ ဒါတွေပဲ ကျွန်တော် Eddine fañs zon, 10 zon, háñt zon, tin zon, bana moredde yá asé de, óbi decóitta manúic. တို့ ဆက်တိုက် ဒီ ဇွန်လနဲ့ ဇူလိုင်လ နှစ်လလုံး ကျွန်တော်တို့ ကြားခဲ့ရတယ်။ ဒီနှစ်လပေါင်းပြီးတော့ အနည်းဆုံး လူမသေဘူးဆိုလည်း 100 ကျော်လောက်သေတယ်။ Jun Julai e dui macor mazé 100-or uore manúic de asé mara háiye. နောက်ပြီးတော့ ဒဏ်ရာရတာလည်း အနည်းဆုံး 200 လောက်တော့ရှိမယ်။ Duk faiye de 200-or uore asé. ဒီ August လအစပိုင်းမှာ 3 ရက်နေ့ကနေစပြီးတော့ ဒီ AA ဘက်ကနေပြီးတော့ပစ်တဲ့ ဒီ drone တွေပေါ့နော်။ ဒီ drone နဲ့ပတ်သက်ပြီးပြောရရင် Ogostor 2 tarík, 3 tarík óite cúru goríyore intu mare de drone ókkol ziín asé. Iín Borma hotá hoónor zoriya, Borma hotár mazé Mogor gaar mazé cebúilla kelattur goillé uá. Yián gorí hoitó hoide maincé hoi no fare de, na uitará hoó hotá iín, na eçé interview ola goríbo de íte Borma hotá Mog hotá zane, hotá yián óiye de. Ehón channel uggwá asé, tuñí poçar poçar mator, na íbare tuñí Mog hotá loi sual gorí faror, Borma hotá loi, na Borma hotá mazé ubáye juab di farer, sual no goille juab hondi dibo? Funa de añáttu foredde no, Mogottu foredde, kece kece gole fan. Bas, channel uggwá loiyó, kissú no zano, hoiyó no zanor. Baijjó de Moge sual goijjé de yiánor mazé. မြေပြင်က သတင်းပို့သလောက်က ဒီစစ်တပ်က drone သုံးတာမရှိဘူး။ နောက်ပြီးတော့ ဟို ရိုဟင်ဂျာအဖွဲ့ နာမည်သုံးတဲ့အဖွဲ့တွေကတော့ ဘာမှပြောစရာမရှိဘူး။ သူတို့ ဒီလက်နက်အစုတ်တွေနဲ့ ဆိုတော့ ဒီ Hoódde ki, military ye drone estemal no goré guñça decót. Mondur mazé yó military helicopter loi mare de, drone estemal no goré. Drone sirif e bagi mare de. Ar Rohingyar team part ziín hoóra, ARA, VERA, ARSA, ARSU, iínottí báñga sura hodún, lana sóuk hoódde hodún báñga átiyar asé de. Ki hoódde hodún báñga átiyar asé de, iínottí. Bondú. Iínor hotá hoódde no farer, iín hodún drama gorédde. Waki ó, ítarttú átiyar hoçé faibo, zuta nai de beça, iínottú átiyar hoçé faibo. နှစ်လလုံးမှာ ကျွန်တော်တို့ကြားရတာ နယ်ခြားစောင့်ရဲတပ်ဖွဲ့ကနေပြီးတော့ ပစ်လိုက်လို့ လူသုံးယောက်လောက်သေတယ်။ အဲ့ဒီဥစ္စာကလည်း short distance ပေါ့နော်၊ အနီးကပ်ပစ်တာ။ 2 mac foijjonto fúnedde, mane military mariyóre dui tin zon anik moijjé. Iín uddá hañsotti masotti endilla area. Toh dui tin zon anik moijjé. Hañsotti maijjé de, drone no. စစ်တပ်ဘက်ကပစ်တဲ့ လက်နက်ကြီးထိတာ August လ 4 ရက်နေ့မှာ Mane hín ki BGB ye maredde ar maijjé de, dui tin zon moijjé de. ရှိတယ်။ ကျန်တာ ကျွန်တော်ခုနပြောသလို နယ်ခြားစောင့်ရဲက အနီးကပ်ပစ်လို့သေတာ သုံးယောက်လောက်ရှိတယ်။ ဒါ Mane BGB ye mariyóre tin zon anik moijjé, military ye no. Ibá honnúa? Ó, let me camera diba hon. Buddí beci óiye, keén goribi, masa. ဒါကတော့ စစ်ကောင်စီဘက်ကပေါ့နော်။ ကျန်တဲ့ဟာတွေအားလုံးက ဒီ AA ဘက်ကနေပြီးတော့ drone လွှတ်လို့ လက်နက်ကြီးပစ်လို့ ဒါထိတာတွေ သေတာတွေ ဒဏ်ရာရတာတွေပေါ့။ 200-300-ot mazé hoçé ezzon duizon gorí gorí maijjé dé eçé decór bútore, iín noó ya. Híin dui tin zon anik BGB ye hañsótte hañsótte mariyóre maincóre nuksan goijjé BGB. Lekin bakigín bekkín drone loi maijjé dé uitará. Hotá buzó no, uitará drone loi maijjé dé en hoódde. Mog bagi ókkole. ဆိုတော့ August လ 3 ရက်နေ့မှာ တော်တော်လေးကို ပြင်းပြင်းထန်ထန်ဖြစ်လာတယ်။ အရင်တော့ တစ်ရက်ကို နှစ်ကြိမ်သုံးကြိမ်လောက် ဒီလိုဖြစ်တယ်ဆိုရင် ဒီ August လ 3 ရက်နေ့ကနေစပြီးတော့ အကြိမ်ပေါင်းများစွာဖြစ်လာတော့ လူတွေက ဘယ်လိုမှ အသက်ရှင်ဖို့ဆိုတာ မဖြစ်နိုင်တော့ဘူးဆို Age de dine, eddin dui din bade háftaye ebbar maitto, drone loi, doñr doñr átiyar noóile durótti maitto de, eddin dui din bade bade, háftar mazé héndilla maitto, háftaye ebbar duibar maitto. Ogostor 2-3 tarikka beci maronor zoriya manúic boddac gorí nofaronot mazé, beci maronor zoriya manúic boddac gorí nofaronot mazé, ပြီးတော့ မောင်နီရွာရယ်၊ မြို့မတောင်ရယ်၊ နောက်ပြီးတော့ မြို့မခရိုင်တိုင်းရယ်၊ ဒီကလူ ထောင်နဲ့ချီပြီးတော့ သူတို့က ဘာစဉ်းစားလဲဆိုတော့ ဖေးစီရွာရဲ့နောက်မှာရှိတဲ့ Mongni Fara loiyóre ar ekkán Pendor Brangor honnán hoiló. Tóile hé dui fara tin farar manúic Foyazi farar ficóttu zaiyóre yó mazé asróy loi giyé hotá. ဒီကမ်းခြေကို သွားပြီးတော့ သွားစုဝေးကြမယ်။ ဒီကမ်းခြေကနေပြီးတော့ ဟို စက်လှေရလို့ရှိရင် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ကို ထွက်ပြေးပြီးတော့ Foyazi farar zaiyóre táikke, kintu uda asé, ó kenge hoddé asé, hala hasa, ta saidor gurar mazé zaiyóre tákibo, yiántu but faile ikká zaibo goi. Kiyá koume hoi fare de, guli no mare de, baáre neelile, yián ekkán matá tiri ere neeli goi gorot óile, ot no fai foredde falla, héndilla ar iniyo. ဆိုပြီးတော့ သူတို့အကုန်ဆုံးဖြတ်ပြီးတော့ အဲ့ကိုသွားကြတယ်။ အဲ့ကိုသွားတာက နေ့လယ် 12 နာရီလောက်။ ညနေပိုင်းမှာ ဒီလောက်ထောင်ချီတဲ့လူအုပ်ကြီးထဲကို drone ဗုံး ဒါမျက်မြင်သက်သေနော်၊ အသက်ရှင်လွတ်မြောက်လာတဲ့လူတွေ ပြောကြားချက်အရ ကျွန်တော်ပြောတာ၊ ကျွန်တော်မျက်စိနဲ့မြင်တာမဟုတ်ဘူး၊ ကျွန်တော်နိုင်ငံခြားမှာနေတယ်။ အဲ့မှာရှိခဲ့တဲ့လူ victim အသက်ရှင်လွတ်မြောက်လာတဲ့လူ၊ မျက်စိနဲ့မြင်တဲ့လူ၊ ဒီ drone Mane hín dui zalota neille tokriban, ibar hotá zendilla hoór, dui zalota neille. Hala hasa taiyedde. Ar ratiya buttut faile faraiyóre zaiboi, héndilla ari. Be hotá añí suge no dekí. Zekin hínti hodún manúic deikké ar basi aiccé de hodún haçasira manúic asé, hítarar report hoódde. Hoódde hín Borma hotá, Mogor keñcot keñcot goledde hétalla, híyan barbar hoóide ki tuáñra kessú yían goró, kessú ók, lekin ín gorí no fare koume. Baiggo asé de ín. တွေက အကြိမ် 50 လောက်လာတယ်။ နှစ်နေရာကနေလာတယ်။ တစ်နေရာက ရွှေစာတံတား၊ နောက်တစ်နေရာက ပန်းတော်ပြင်။ ဒီနှစ်နေရာမှာ AA ပဲရှိတာ။ ဆိုတော့ ဒီဥစ္စာတွေ Cuezar fulor gurattí, Mongni Farattí, Pendor Brangottí eçe AA asé de yá. Mane, intu uçé de drone. Cuezar fulor gurattí, Mongni Farattí, Pendor Brangottí, intu uçé de drone in. သူတို့ပစ်လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့် လူပေါင်း 200 ကျော်သေတယ်။ အခုချိန်ထိ ကျွန်တော်တို့က 200 ကျော်ပြောနေပေမဲ့ Mane híntu uçíyore maijjé de. Kiyá barbar híntu uçíyore maredde hétalla, yá yó híntu uçíyore maijjé de. Hoódde mane 200 tarík hoódde andaz gorí, lekin boóut beci. တကယ်တမ်းကို ပြန်ပြီးတော့ သေချာ ဒီအလောင်းတွေကို ပြန်ရေမယ်ဆိုရင် 200 ကျော်မကဘူးလို့ လူတွေပြောကြတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ အခုချိန်ထိ မရေနိုင်သေးတဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ Goni no fari, 200-or uore óibo. အဲ့ဒီနေ့ညနေမှာပဲ လှေနဲ့ထွက်ပြေးသွားတာ။ လှေပေါ်မှာ အယောက် 20 ကျော်ရှိတယ်။ ဒါကျွန်တော်ရဲ့ တကယ်လုပ်ဖော်ကိုင်ဖက်ရဲ့မိသားစု၊ သူတို့မိသားစုသုံးစု။ အဲ့လှေပေါ်ကို drone ဗုံးကျပြီးတော့ လှေမြုပ်သွားတယ်။ နှစ်ယောက်ပဲအသက်ရှင်တယ်၊ အကုန်သေသွားတယ်။ Edin azinna ódode, selle hoódde gura, gura, gura butir iwa, gura micin ola gura but loiyóre ajar gode Bangladecót héçe de asé drone loiyóre mari, guñça dufi giyói de, duwa manúic baiccé. No dufai diyé de. To tokriban 25 zonottú baró beci, houwa duwa manúic baiccé. Edin azinna, 5 tarikor din azinna. နောက်နေ့မနက်မှာ လှေနှစ်စီး၊ အဲ့ဥစ္စာကတော့ ဗုံးထိတာမဟုတ်ဘူး။ လှေပေါ်မှာ လူများတဲ့အတွက်ကြောင့် မြုပ်ပြီးတော့ အကုန်သေသွားတယ်။ Yar foror din, 6 tarikor din, buçot mazé manúic beci onor zoriya, jan basai daiya foredde beci onor zoriya, buç dhufi, duiyan buç dhufi, uwa goillói buç inor manúic. Tokriban ehón Mahbubul Alom Minaror riport mozinda asé, 300 manúic hóbor sanot, hóbor da, hóboror hoor di no farer en hoódde, hóboror hoor hone dibo, Ruáingga koumore fuicá zoma en goiyé de no né? Hoor dibolla do manúic nai, en hoddúa, héndilla ariya. ဒီနေ့အထိ ဒီဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်က ထုတ်တဲ့သတင်းအရ အလောင်း 34 လောင်းရတယ်။ ဒါပေမဲ့ တကယ်တမ်းသေတာကတော့ ရေထဲမှာသေတာတော့ တော်တော်လေးများတယ်။ အားလုံးပေါင်းလိုက်ရင်တော့ ဒါ 200 ကျော်မကဘူးပေါ့နော်။ ဟိုမှာ ဗုံးထိတာရယ်၊ ဒီမှာ လှေမှာသေတာရယ်၊ အားလုံးပေါင်းမယ်ဆိုရင်တော့ အနည်းဆုံး 300 ကျော်လောက်ရှိတယ်။ Bum fori moijjé, ya buth loi dhufi moijjé, 300ttú baré beci óibo. Te eçé, oçé moijjé de háille 300ttú beci óibo. Hoçé, subhanallah. Zeilla ar íbattí rosmi hotá ekkán huá foredde hétolla íba iín zettór fare ettór hoiyé diri, ki loille mottór hotá hóraf ói zagói. Añárar media zine no, aññí de foto toto no di de kiyólla, foto dile yián Google e de asé report mare, ol fatare añárar koumiyo mare. Boinga ókkol zin asé ini. Tóile ki de asé oçé rosmilla buliyóre, maincé ekka itar bes saibólla buliyóre 2012r foto udda ani di, Afrikar foto udda ani di. Yíanolla 2012 tukkán fous háiyi, duniyar muúntu beizzoti óiye añárar neta ókkol, 2017 tukkán neta ókkol beizzoti óiye. Mane, yá hétolla beci sai hoó boro huciyar gorí. Hoto 300 ani moijjé en hoiyé de, lekin 300 Bangladecor zobinor uore yó ehón dofon óiye. 300. Óbi Cáfoddiya, Cáblafur, Zañsura, Mongkáli, ede de eçé ata hañsé, Thennafor ata hañsé, 300or uore eçé yó dofon óiye. Mahbubul Alom Minarottí foto edde video asé. Ne? ခုန ဒီနှစ်လလုံးမှာ ရွာတွေကိုပစ်တာ၊ ရပ်ကွက်တွေကိုပစ်တာ၊ ဒါ civilian area။ ဒီ area ထဲမှာ နိုင်ငံတကာ ဒါ ဟိုပေါ့နော်၊ international humanitarian law၊ နောက်ပြီးတော့ Geneva Convention အရဆိုလို့ရှိရင် civilian ရှိတဲ့နေရာမှာ၊ အရပ်သားရှိတဲ့နေရာမှာ တိုက်ပွဲလည်းဖော်လို့မရဘူး၊ တိုက်လို့လည်းမရဘူး။ International kanun mozin civilian zeçé táke, yani decóitta manúic zeçé táke, héçe maramari gorí no fare, maramari goré de yían kanunor ulda. Gorí no fare manúic dhuppa de hétolla, mane. ဆိုတော့ ဒါက clearly violation ပဲ။ အဲ့တော့ အဲ့လိုမျိုး သေဆုံးပြီးတဲ့နောက်မှာ အခု ကိုရိုနီဆန်းလွင်ပြောတာ လူတွေက ထောင်နဲ့ချီတယ်ဆိုတော့ ကျန်တဲ့ ဟို ရိုဟင်ဂျာတွေကရော ဘယ်ကို ထွက်ပြေးသွားကြလဲ။ သူတို့ ဘယ်ရောက်သွားကြလဲ။ တချို့လည်း ငိုယိုပြီးတော့ အခုထိ အဲ့မှာရှိတဲ့လူတွေရှိတယ်။ Moijja hoódde, hoódde endilla óile ar manúic to beci accíl. To ar baki manúic hoçé? Kiyá manúic beci saçe gura mazé dinor 10 11 bazile to manúic asté asté aiyóre zomedde, baki manúic 200-300 moille baki hoçé? Be hoódde kissú handi randiyóre decót giyói, ar kissú handi randi Laldiyat faraiyó, e hotáre aijjó yián muúntu no aiyé. ခြံစည်းရိုးကျော်ပြီးတော့ ဒီဘက်ပြန်ဝင်လာတာရှိတယ်။ တချို့လည်း စက်လှေရလို့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ကို ထွက်ပြေးသွားတာရှိတယ်။ Ó barabor. Kissú but faiyóre Bangladecór uzu giyói, kissú decór uzu giyói, ar nizor decór uzu firi giyói. ဒီဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ကို ထွက်ပြေးတာမှာ သူက channel နှစ်ခုရှိတာပေါ့နော်။ Informal နဲ့ formal channel ပေါ့။ Informal ကနေပြီးတော့ ဝင်လို့ရတဲ့လူက ဝင်လို့ရသွားတယ်။ အဲ့ဒီဥစ္စာကလည်း ဒီမှာ human trafficker တွေရှိတယ်။ ငွေယူပြီးတော့ သူတို့ လုံခြုံစိတ်ချရတဲ့နေရာကို သွင်းပေးတာပေါ့နော်။ အဲ့ဒါတစ်ခုရှိတယ်။ Formal channel က ဘာလဲဆိုရင် သူတို့ ဒီ ဟိုပါပေါ့၊ ကမ်းစပ်တွေမှာ နယ်ခြားစောင့်တပ်ဖွဲ့ပေါ့နော်၊ သူတို့ကတော့ Coast Guard ခေါ်တာပေါ့နော်။ ဒီ Coast Guard တွေရှိတဲ့နေရာကို သွားပြီးတော့ asylum တောင်းတာ၊ ကျွန်တော်တို့ ဝင်ခွင့်ပေးပါပေါ့နော်။ ဆိုတော့ Eçe hoódde lain diyan. Kissú goli fare, kissú goli no fare. Kissú goli fare, kissú goli no fare. Kissú goli fare de, eçe fotór mazé human traffic hoódde íba, manúic honnín, Ingrazit ítara ekká iyér decót asé, hísabe añárattú Arbi táiyer, ítarattú Ingrazi táiyer, Borma óile Borma táiyer, endilla Malaysia óile Cing, Cong, Cong, Cong hoódde no niya. Ó, human traffic hoódde, dhahait ókkol, sur ókkol, maroinna ókkol, bekkún asé, híine lok faile sulai salai loiyóre kemot foóñsai der. Ar hodún maincé zaiyóre héçe BGB, Coast Guard ziín asé, híinoré héçe zaiyóre guardor gura ma border police ziín asé, híinoré zaiyóre añáráre ekká asylum do, héçe táibolla ekká ejazot do, golibolla añáráre mager. အဲ့မှာဝင်တဲ့လူတွေကို၊ ဒဏ်ရာရတဲ့လူတွေကို သူတို့က ဆေးရုံပို့ပေးတယ်။ ကျန်တဲ့လူတွေကို သူတို့ detain လုပ်တယ်။ ဖမ်းထားတယ်။ ဖမ်းထားပြီးတော့ အခု August လ 7 ရက်နေ့ည၊ နောက်ပြီးတော့ August လ 6 ရက်နေ့ည၊ အဲ့မှာ 150၊ 150၊ လူ 300 လောက် ပြန်ပို့လိုက်တယ်ကြားတယ်။ 300 ကို မင်္ဂလာကြီးရွာ Tóile tará keéngorér border guard police ziín asé, BGB Bungalor, hítara hoódde ziínor duk faiyé manúic híinoré hospital foóñsai der, Ar da asé 150, 150, 300 Mangalaji hoódde ekkán iyór mazé Feranfurure Mangalagiri hoóde bóle. E Mangalagirir mazé foóñsai diye en hoódde fúner. Aró dui sair dinor ager riport duwa. Mane 7 tarik, 8 tarikor. ပို့လိုက်တယ်ဆိုပြီး ကြားတယ်။ တချို့ကိုလည်း ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နဲ့ မြန်မာကြားထဲမှာ ဒီနတ်မြစ်မှာ ကျွန်းသေးသေးလေးတွေ ရှိတယ်။ ဒီကျွန်းဘက်ကို ပို့လိုက်တယ်ဆိုပြီးတော့ Kissú da asé diyat foóñsai diye. Diyar mazé. သွားတဲ့လူတွေကတော့ ဒီ camp ထဲကို ရောက်သွားကြတာပေါ့နော်။ ပြန်ပို့ရတဲ့လူတွေကတော့ တော်တော်လေးကို စိုးရိမ်စိတ်ရှိနေတာပေါ့နော်။ ဟုတ်ကဲ့၊ ကို producer တွေကတော့ ဒါ အထောက်အထားနဲ့ပေါ့နော်၊ ဒါ Ulla di beçaiye de ítara beci tokolifot edde muckilor mazé roiye asé. Moigga hoódde ki tuáñra attú atta loiyóre documentary loi kengori hoi faror e hotá ya. ဖြစ်တယ်၊ drone ကလည်း AA က သုံးတာဖြစ်တဲ့အတွက် ဒါ AA က လုပ်တာဖြစ်မယ်လို့ ဒါ ပြောထားတာပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ဒီအခြေအနေက တိုက်ပွဲဖြစ်နေတော့ ရှုပ်နေတယ်လေ။ ခုန စစ်တပ်လည်းရှိတယ်၊ ARSA လည်းရှိတယ်၊ နောက် RSO လည်းရှိတယ်၊ လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေရှိနေတော့ ဒီ Tuáñra hoódde drone loi marer hísabe Moge maredde en hoór. Tuáñra ki hoódde drone loi marer hísabe Moge maredde en hoór. Tóile héçe aró manúic ókkol asé, ARSA, RSO, ARA, ARA, noóile yó te nam di raikké, hom se hom, endilla ar añára zodi 2012 mazé, 2011 hoi faittám, ARU bañdedde ela, añár bái uggúa, añár dada uggúa, dadi uggúa, nani uggúa, bekkún kitab lekí lekí no ditam boine. Hoi no fari hísabe, e gaiththa ókkole ze enguráre enguriddo no, ARU mazé. Héndilla ar, toi da asé, itarar nam di roiye hísabe to soler, to hóde aró appoi ókkol asé de no ne. ဒီလာပြီးကြဲတဲ့ ပစ်တဲ့ဟာတွေက drone ပဲဖြစ်ဖြစ် လက်နက်ကြီးပဲဖြစ်ဖြစ် သူတို့က ဘယ်လောက်ထိ ခိုင်မာပြောနိုင်လဲ။ တွေ့တဲ့လူတွေက လက်နက်ကြီးရော မဖြစ်နိုင်ဘူးလား။ ဟိုတစ်ဖက်က စစ်တပ်နဲ့ RSO တို့က ပစ်တဲ့ဟာတွေ မဖြစ်နိုင်ဘူး။ Yián óilde dhoóñr átiyar maille maruk, ya drone loi maille maruk. Hotá iín Moge buzón, duniyai olaye buzón, añárattú important na, barbar hoóidde ki, Mogor hotá tuáñrare fúnaidde demak óban. Tuáñrar hotá Moge fúnon nan beci zorurot, ítara demak gotgora fán, lekin tuáñra iín no zanor. Ite hoódde ki, moijjé iye, e drone loi maijjé hísabe, e maijjé de yián tuáñra pakka gorór. Óite fare, eçe aró átiyar ola fath ókkol asé de iíne maijjé. Óite fare, dhoóñr átiyar maijjé de óibo. Hámaka drone loi maijjé de yián, oinno faáte maijjé de óibo, iín keéngorí buzór, yián. လက်နက်ကြီးဆိုလို့ရှိရင် လက်ကျန်ကတော့ ရှိကိုရှိတယ်။ အဲ့ဥစ္စာ significant သေချာချာကို မြင်ရတယ်။ အစလေးတွေ မဟုတ်ဘူးနော်။ ဆိုတော့ မောင်းတောမှာ လက်နက်ကြီးကျသမျှ တော်တော်များများ ကျွန်တော်တို့ ဓာတ်ပုံတွေ ရထားတာရှိတယ်၊ ဗီဒီယိုတွေ ရထားတာရှိတယ်။ ဒီနေရာမှာ ဒီအိမ်ထဲမှာ ဒီလက်နက်ကြီးကျတယ်ပေါ့နော်။ drone နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ တော်ရုံတန်ရုံ မရဘူး။ ပျက်စီးသွားတယ်၊ အစအန ရှာမရတဲ့ပုံစံ။ ဆိုတော့ လက်နက်ကြီးကတော့ ကျွန်တော်တို့ရတယ်။ ဒီမှာက လက်နက်ကြီးမဟုတ်ဘူး။ drone လာတယ်ဆိုရင် drone က လက်နက်ကြီးလို ကွီးကနေ လာနေတာ မဟုတ်ဘူးလေ။ အပေါ်ကနေ မြင်နေရတယ်၊ သူပြန်ပြီးတော့ လာနေတာ။ ကျွန်တော်မှလည်း ဗီဒီယိုတစ်ခုရှိတယ်၊ အရင်တော့က ရွာထဲမှာ။ Zodi se Nesrul sábor hotá tuáñra abas dót for. Zodi se lanaji, mane bora átiyar zodi maijjé de óile, bora átiyar zodi maijjé de óile soya, duniyai deri golotor thus guri furi, bút guri ore abas ói ore zargói de, duniyai deri golot guri feler. Kiyé? Lanaji hoódde bái, duniyai deri golot guri feler. Abas ódde drum guri abas óiye de beci dhoóñr guri, duri zaiyóre duwa duwa abas, duri zadde fá guri ore zadde, óre uggúa dum guri furedde, duwa tinnúa abas, zargói de uggúa abas, lanaji hoódde ibá endilla. To drone ka hoódde abas nai, furibo de abas no óibo. Lanaji hoódde ibá marile, mane bor bonduk ziba, bor tufor, bor ziba átiyar asé ibá marile, híba zaibar cót híbar fijottí fangka asé de ibá no báñge. Ki? Fangka ziba asé, fijottí uggúa engori gúre de, ila lesor dóil mikká suana tuana enten gore, fangka asé de ibá no báñge. Híba maincé átiyar áte áte bout daháiye de asé, tuáñrare táibo. Kiyá ibá zaibolla, suanolla buli ibá de de. Fangkar dóil mikká guri uggúa edduráni dheñça loiyóre bout maincé tuáñrare daháiye. Hoódde hono górot foille goi, hono mikká foille goi, héçe asé fai ókkol, mane tukura mukura ókkol fa. Lanagri hoóde ibá zodi mare. Óde yó abas ó, eçe ziyót foijjé yót abas ó, tukura mukura ókkol fa. Zodi drone mare, tukura ódde tuwai no fa. Kiyá? Drone maijjé de ibá, lanagri maijjé de no. Ar ibá soli aiccé de, uri aiccé de abas no, fuiccé de abas óiye de bana. drone က ဒါ significant မြင်နေရတယ်။ ဒါ drone ဆိုတာ။ ဟိုကကျတော့ ဟို လက်နက်ကြီးကျတော့ ကျလို့ရှိရင် မြင်ရတယ်။ ဒီဥစ္စာ လက်နက်ကြီးရဲ့ လက်ကျန်။ ဆိုတော့ ဒီဥစ္စာ drone က လုံးဝ clear။ အဲ့မှာ လူထောင်ချီရှိနေတဲ့အထဲမှာ 200 ကျော် 300 သေသွားတာလေ။ ကျန်တဲ့လူတွေ အကုန်အသက်ရှင်တယ်။ အဲ့ထဲမှာ အကုန်လုံး ပညာမဲ့တွေ မဟုတ်ဘူးလေ။ ပညာသင်ထားတဲ့လူတွေ ရှိတယ်။ အခုကဗျာ internet ခေတ်ကြီး၊ အရင်တုန်းကလို သတင်းစာဖတ်ပြီးတော့ လေ့လာရတာ။ Ehón internetor zobana. Manúic de beci accíl zaga yíanor mazé. Ar bekkín andá manúic no. Ibár hotá dicá. Iín mane agor maincór dóil bekuf manúic no, ehón internetor zobana, age de hóbororé fora foitto, yá hóbor fúnile ó. Ar de asé, iyót manúic accíl de bekkín peyame no, fonná sára manúic no, fonná ola manúic iyót asé. Ar kintu kissú manúic baiccé de yó asé. Kissú manúic baiccé de yó asé. အဲ့ဒါမဟုတ်၊ စာအုပ်ဖတ်ပြီး လေ့လာတာမဟုတ်၊ Google မှာသွားပြီးတော့ တစ်ချက်နှိပ်လိုက်လို့ရှိရင် အကုန်လုံးလေ့လာလို့ရတယ်။ ဟေ့၊ အင်္ဂလိပ်လိုတတ်တယ်၊ မွတ်နေအောင်တတ်တယ်။ Mani, zodi se Google-ot zaiyóre zodi ekka só milaiyóre, bor hátiyar maille hondilla abas, gura drone aile hondilla abas, yián ót faiba. Ehón beggún hono fonná sára manúic no, eçe accíl din beggún ót fa. လူတွေ ပေါင်းတော့မှ အများကြီးရှိတယ်။ ပြီးတော့ သူတို့မျက်စိကနေပြီးတော့ ဒါ drone လား၊ လက်နက်ကြီးလား၊ drone က ဘယ်လိုနဲ့လာမလဲ၊ လက်နက်ကြီးက ဘယ်လိုနဲ့လာမလဲ၊ ဒါကို အကုန်လုံး သူတို့က ခွဲခြားလို့ရတယ်။ ဟုတ်ပြီ၊ နောက်တစ်ခုက ဟုတ်ပြီ၊ drone ဖြစ်လင့်ကစားပေါ့နော်။ အခုက ရှုပ်ရှုပ်နေ တိုက်ပွဲတွေဖြစ်နေဆိုတော့ တစ်ဖက်နဲ့တစ်ဖက်ကတော့ အပြစ်ပုံမှာပဲ။ အဲ့တော့ တစ်ဖက်မှာ စစ်တပ်နဲ့ ISO တွေဘက်က ARSA ဘက်က ဒီ AA ကို အထင်လွဲအောင်မျိုး သူတို့မှာရော ဗျူဟာမြောက် အဲ့လိုမျိုး နည်းဗျူဟာနဲ့ လုပ်တာမျိုးရော ဟို ကျွန်တော်တို့ အဲ့ဘက်ကရော စဉ်းစားလို့ မရနိုင်ဘူးလား။ အဲ့လိုဘက်က စဉ်းစားဖို့က သူတို့က drone သုံးသလား မသုံးဘူးလားဆိုတာ ဒါပဲ၊ ဒါက အဖြေပေးပါလေ။ ဒီမှာ ကျွန်တော်အနေနဲ့ ဒီအခု 2 လကျော်အတွင်းမှာ စစ်တပ်ဘက်ကနေပြီးတော့ လွှတ်လိုက်တဲ့ drone ဆိုတာ တစ်ခါမှ မကြားဘူးနော်။ Mui kiyá hoódde, ARSA ye ARSA-ttí arattú maijjé de yó no fare né, drone yián. Ubaye hoódde, e 2-3 macor bútore military ye drone maijjé de héin loi nai. ARSA, ARSA hoódde híinde 2-3 macor bútore deká de nai. ARSA dái óiye de yiántu kini gorí laf óiye, yá hotá ibáye hoiyé de yiánottú. ARSA donor zoriya laf óiye de hotá yiántu, lekin maincór zan giyé yián beci gunari óiye. Saiyó, lafottú ibáro loss beci. Ene dái óiye de yián ARSA ye maijjé yián hoi faittó. ARSA dái óiye de tále ARSA ye maijjé yián hoi no farer. Lekin ARSA-r hotá de hoi no farer de no farer, ARA-r hotá, ARA mani Nobison sábor hotá, iín de hoi no farer de no farer, tará nai endilla ari. To ARSA dái óiye de yiánor mazé bazai no farer. Lekin beci manúic mori giyé, tarár uore bórusa goríyore, yián ítarar zoriya beci nuksan óiye yián. Añára taniyore no hoir, ítarar uore maincé bórusa goijjé de, noóile manúic age age barai aizaitói. Edún dala no óito, maincór niyot endilla. Añárar báiyain asé, añárar fuain ó ítarar fúti dir, tennindar mennindar hoilé halas. Añára moille moijjum ere táikkum, endilla dua. Toi ítara hoóde ítara yó mari no fare né. RSO က လွှတ်လိုက်တဲ့ drone ဆိုတာ တစ်ခါမှမကြားဘူး။ Drone သုံးတာက ဘာလဲဆိုရင် AA ကပဲ သုံးတာ။ ဒီမှာ ကျွန်တော်စ RSO ye maijjé hoódde iín ebbar udda fúna no za. Drone bana AA hoódde híbaye ezzone estemal goré de. ကားပြောလို့ ကျွန်တော်က စကစ ဘက်ကို လိုက်နေတယ်ဆိုပြီး ပြောရင်တော့ ဒါ တော်တော်လေး မတရားဖြစ်တယ်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ Ehón tuáñra buzíba saiyó, añára Sakasar uzu hoiyí, Sakasa mani Bormar mazé militarir, Nasaka fulic iín, Nasaka, BGB, LGB, TGB, Lunting, Futing hoité hoité ya Sakaka, Nakaka, Thakaka aiccé. Toi ítalla Sakasa hoódde híine ebbaró maijjé hoódde iín añára no fúni. Zodi se ita saiyó abbar hítararé basai, tuáñrar uzu basair buliyóre, héndilla ekkán tuáñra tár ódde óile yiántu kúb tuáñra golotot asó, lekin añárar manúic moijjé de. Héndilla clear cut, holgate jawani, buzái di fara foribó. Borna policy gorí ki faida, gungunai gungunai gale bútore bútore hotá hoi, interpreter ri goillé óibo né, Amerika zaiyóre 1 gonthá 20 tiyar dóre, 15 tiyar dóre foribó tottí, hotá buzái dibi de, ratta ana zabi, uçé zabi, eçé zabi, hotá buzái dile, gonthá 15 tiyar dóre hín goittó giyé de né, hín goillé óibo né. Hé, ARU-r hammal loiyóre, bana muitta mariyóre boi táile óibo né. Ham gorá no foribó, edú mani mori gilgói de ekkán statement udda no uçuba. Mane, boi táko acting gorí gorí ore. ဒါ မြေပြင်အနေအထားကို ကျွန်တော်က ပြောတာနော်။ စစ်တပ်ကနေပြီးတော့ လက်နက်ကြီးပစ်လိုက်လို့ ဩဂုတ်လ 4 ရက်နေ့မှာ ထိတာလည်း ကျွန်တော်ပြောတယ်။ နောက်ပြီးတော့ နယ်ခြားစောင့်ရဲက ပစ်လို့ သုံးကြိမ်တိုင်တိုင် အနီးကပ် Military ye August 4 tarikká, ne? Oi, August 4 tarikká military maijjé de yián añára hoiyí. BGB mariyóre tinzon moijjé de yiáno añára hoiyí. လို့ တရားလဲ ကျွန်တော်ပြောတယ်။ ဆိုတော့ တောက်လျှောက် ကျွန်တော်တို့ campaign လုပ်လာတာ ဒီစစ်တပ်ကို ဖြုတ်ချရေး။ ဆိုတော့ ဒီမှာက စွပ်စွဲမှုတွေရှိတယ်။ AA က လုပ်တာကို ပြောတော့ ကျွန်တော်တို့ကို ပြန်ပြီးတော့ ဒီစကားတွေ နောက်ဆုတ်လာအောင်ဆိုပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ကို စစ်တပ်နဲ့ပတ်ပြီးတော့ နွယ်တယ်ဆိုတော့ AA loi baza zodi añára hotá hoóidde óile, añáráre de asé akérottí tuáñra ficcá zaiyóre hoóde, ki goijjíla? Ficcá zai mani tuáñra uikká ficottú gorí aiccó de military lla hoijja bazaila, ya military lla uggúa óigiyoi de niki añáráre hoó. Hé? AA maijjé buli hoilé military support ot hoiyé fán lagedé, hoóde añáráre en hoó maincé, añára hoóde support ot así de no, añárar koum moijjé de, añára iín hoóidde, ibár hotá óilde héndilla. ပုံစံမျိုး ဒါ ဒီလို strategy နဲ့တော့ ဘယ်လိုမှ ရမှာမဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့မှာ စကားတစ်ခုပြောဖို့အတွက် အဲ့ဒီစကားက ဘယ်လောက်ထိ ခိုင်မာမှုရှိမလဲ မရှိဘူးလဲဆိုတော့ ကျွန်တော့်မှာ လက်နက်မရှိဘူး။ ဘာ power မှ မရှိဘူး။ ကျွန်တော်ဒီ ကျွန်တော်ပြောတဲ့အသံနဲ့ ကျွန်တော်ပြောတဲ့စကား မှန်ကန်မှုရှိတဲ့အတွက်ကြောင့် နိုင်ငံတကာမှာရှိတဲ့ CNN ကအစ Washington Post ကအစနော် Reuters Mane aññí honó bondukola no. Añár hotár mazé sóiyi asé de hétolla CNN, AFP wagaira wagaira, ene dhoóñr dhoóñr BBC r wagaira wagaira media ókkole añáttu fusár goré, añár hotár mazé mengkai mane sóiyi asé de, añár hotátti húlusiyot lot fa de hétolla aññí honikiyór gulam no e hotáre. ဘာပြောမလဲ အကုန်လုံးက ကျွန်တော် ယုံယုံကြည်ကြည်နဲ့ ကျွန်တော်မေးတယ် ကျွန်တော် ကုတ်ထုတ်တယ် သူတို့ interview လုပ်တယ် Interview goré añáre dhoóñr dhoóñr channel ókkole. ကျွန်တော်ပြောတဲ့စကားတွေဒီ သူတို့မြေပြင်မှာသွားပြီးစုံစမ်းတဲ့အခါမှာ တစ်ထပ်တည်းရတဲ့အတွက်ကြောင့် Aññí hoói de hotá iín tará zobinot zaiyóre zodi sek goré de óile, tará hín éçe fa de hétolla, hítara zobinot no zaibar age añáttu ekká fusár gorí sa. Yían aññí sóiyi sóiyi hoói, tará zaiyóre sáiccán zodi éçe saá de óile, añáttu fa hotá iín loi thuwe goré, borabor mile. Babale sedde pilin silin. ယုံကြည်မှုရှိတာ ဒါကျွန်တော်ကဘာလဲဆိုရင် ကျွန်တော်လုပ်နေတဲ့ activism ဒီ ကျွန်တော်ရဲ့ reputation ကို ကျွန်တော်ထိန်းသိမ်းပြီးတော့ အလုပ်လုပ်တာ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တော်ရုံတန်ရုံစကားကို လက်လွတ်စပယ်မပြောဘူး သေချာကျွန်တော် investigate Aññí gorídde ham yían añár izzotoré, añár hamoré, añár sóiyiré aññí monti rakíyoré aññí gorí de, aññí hoibár agottí, goríbar agottí bála investigation gorí ham yíanoré aññí mozbut gorí loi di. လုပ်ပြီးတော့ပြောတာ အခုက ဟို မခံနိုင်တော့လို့ ဒရုန်းတွေကျလာတယ် ထွက်ပြေးမှရတော့မယ့်အခြေအနေဆိုပြီး ဒါ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဘက်ကို ဦးတည်ပြီးလာတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒီနေရာမှာ မောင်တောမှာဖြစ်နေတာ တိုက်ပွဲက တော်တော်လေးကြာနေပြီလေ။ ဆိုတော့ အရင်တုန်းကဆိုရင်လည်း ဒါ AA က တိုက်ပွဲတွေဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင် ထွက်ဖို့ပေါ့နော် ရွာတွေကထွက်ဖို့ ဒီမြို့တွေကထွက်ဖို့ ဟို အန္တရာယ်ရှိတယ်ဆိုတာ အမြဲ announce လုပ်လေ့ရှိတယ်လေ။ ဆိုတော့ အခုကလည်း တော်တော်ကြာနေပြီဆိုတော့ ဒီတိုက်ပွဲဖြစ်မှာလည်း သိတဲ့အတွက် ဒီရိုဟင်ဂျာတွေနဲ့ ကြိုတင်ပြင်ဆင်ပြီးတော့ တနေရာမှာသွားပြီး အဲ့လိုမျိုး လွတ်ရာကျွတ်ရာမှာ ဘာလို့ကြိုပြီးတော့ မရှောင်နေတာလဲဗျ။ အဲ့မြို့ပေါ်မှာ Larái óibo de iín beggíne hoói fari baade, ítara eddíkka zaiyóre éilla no táker goi kiya, yáni, kiyólla cóoror bútore gulhái gulhái roiyé, ite yián fusár goríle de, itar bútore, ite fusár gorónor motolob óiye de ki, cóoror bútore gulhái gulhái tákonor zoriya, ítara Mog ókkole military re mari no fare en hoó de. Lekin military t ekkán ciz asé de ki, Mogor handor uore, de asé Hasin sábe, de asé Jammoinna cúrur fundor hákkor mazé de asé, berengan buá goré di du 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 guli solail hoó de, military ye Mogor fundor hákkor mazé de asé, guli buá goré diyóre solar de, yián. Military re mare, military no marer motolob, military át bukot di roiyé morer. Lekin hítara Mogore no marer motolob, hítarar kosúri ítarar fiçót tulí der de yián, ítara ot no fa. Furassa fori giyé de yián. Buzte gorgán, duniyaiye furassa dóri felaiyé. Moge goijjé de yián. Mondur gano duniyaiye furassa dóri felaiyé, yián Moge goijjé de yián. Yián Mogore zodi mailló, duniyaiye mati no faribó, matiló, insaniyotor dol gorí mati faribó de, uán no faribó. Ziyán kosúr sára táite zeéngorí matito, kosúr óiyore eéngorí mati no faribó. နေထွက်သွားဖို့ လမ်းကြောင်းတစ်ကြောင်းပဲရှိတယ်။ အဲ့လမ်းကြောင်းက ဒီကမ်းခြေပဲ။ Cóorottú neeli dáibo golla, bana ekkán rasta asé de, yián óilde ki cáiçor gura, ar honó rasta nái. ဘက်ကို သွားလို့လည်းမရဘူး။ တောင်ပိုင်းကိုလည်း သွားလို့မရဘူး။ မြောက်ပိုင်းကိုလည်း သွားလို့မရဘူး။ Uttor mikká, dóin mikká zaibar zaga nái, fub mikká zaibar zaga nái. ဒီဥစ္စာကို တော်တော်လေးကို ဆွေးနွေးတယ်။ ခင်ဗျားတို့ ထွက်သွားဖို့ လမ်းကြောင်း။ ဆိုတော့ သူတို့ ကျွန်တော့်ကို မြေပုံလည်း ဆွဲပြတယ်။ အကုန်ဆွဲပြတယ်။ အကုန်ပြ Tará de asé añáre bong banaiyóre, tará añáre de asé ki gorí, miri bong banai, yáni ki nokcá banaiyóre hoódde, ficóttu far, zaibar zaga nái, ikká hoçé zaiyum. Uttottúyo zaibar zaga nái, Mog. Dóinttúyo zaibar zaga nái, Mog. Fosímmikká hál. Tóile yíanot hál faraiyóre zodi nalot zai faridde óile, añáralla hál asé dé, añára hoóde ítaralloi gom gorí suini gorí saiyí, nahárer. ဒီနေရာမှာသွားရင် သူတို့ဘက်ကထွက်လိုက်ရင် အကုန်စစ်တပ်ကြီးပဲ။ စစ်တပ်ကပေးမထွက်ဘူး။ ဆိုတော့ သူတို့မှာထွက်ဖို့လမ်းကြောင်းက ဒီကမ်းခြေပဲရှိတယ်။ ဆိုတော့ အခုနကကျွန်တော်ပြောသလို ဟောပေါ့နော်၊ ဒီကမ်းခြေကနေ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဘက်သွားလို့ရမယ်။ ဆိုတော့ လွန်ခဲ့တဲ့ 2017 က လူ 7 သိန်းခွဲ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ကို Bana bordaror yían hál háñsa bade ar honó zaga nái. 2017 mazé အိုးအိမ်ပစ်ပြီးတော့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ထွက်ပြေးသွားရင် ပြန်လာရာလမ်းကြောင်းက သူတို့အတွက်မကျိန်းသေဘူး။ ဆိုတော့ ဒီလမ်းကြောင်းကို သူတို့မရွေးဘူး။ 2017 ze manúic giyói, manúic híin decót mazé abbar aibólla rasta yían no raké hone, Mog ókkolé. Ibáye hoiyé de yían thík kekkíni gorí. Yían buddí gorí no hoilé ar hoibar chance no óibo de. Kiyá Mog ókkolé Musolman zodi intu aibólla Bormaye investigation gorí, basi kuçiyóre hoóde 2000 anim, 5000 anim, zodi yían hoilé Mog ókkolé eçé hortal goré. Te hétolla rasta yían bon ói giyói. Giyé de ar aibar zaga nái, fot bon gorí felaiyé Mog ókkolé. Te hétolla manúic ín cóor sári zaito no sár de, ibar hotá. Ubare hol hái buzái diyé. ငါတို့ဒီမှာပဲနေမယ်။ အသက်လုပြီးနေမယ်။ ဘယ်ကြားထဲမှာ Añára eçé táikkum de, eçé foran diyum de, zindi bosór tákiyum de. Añára no zaiyum. ဆိုတော့ သူတို့ကို safe passage တစ်ခုဖွင့်ပေးတယ်။ ဥပမာ မြောက်ပိုင်းကိုသွားလို့ရအောင်၊ တောင်ပိုင်းကိုသွားလို့ရအောင် AA ကနေပြီးတော့ဖွင့်ပေးနိုင်ခဲ့တယ်ဆိုရင် ဒါပြဿနာမရှိဘူး။ သူတို့ကိုယ်တိုင်လည်း ဘာမှဖွင့်ပေးလို့ရတာမဟုတ်ဘူး။ ထွက်သွားဆိုရင် ဘယ်ကိုထွက်သွားမှာလဲ။ AA zodi tará zodi zimmadari gorí loi zadde óile osubida nái de. Aine, zodi tará ki tará zadde óile beci osubida asé. Tará endilla zaibar honó surot nái. ဟိုဒီအိမ်မှာမနေတဲ့ ထွက်သွား။ ကျွန်တော်နောက်အိမ်တစ်ခုတော့ ကိုယ့်ကိုစီစဉ်ပေးရမယ်လေ။ Gór yíanot no tákis, neeli zagói, en hoité arekkán gór zimmadari gorí diya no foribó né? ခဏနေ ဒီမှာပြီးရင်ပြန်လာလို့ရမယ်ဆိုတော့ ဟိုကတစ်ခုတော့ ကျွန်တော်အာမခံချက်ပေးရမယ်လေ။ ဘာမှမပေးတော့ ခင်ဗျားတို့ထွက်သွားဆိုရင် ပေးလိုက် Kessú no diyóre, zodi kessú no diyóre, durot tuáñra neeli zagói, en hoilé. သူတို့ကလည်း တကယ်ကို ခိုင်မာတဲ့အဖွဲ့အစည်းတစ်ခုလေ။ အခုပြောထားပြီး ကြေညာချက်မှာ သူတို့စုံစမ်းစစ်ဆေးမှုတွေလုပ်မယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒီစုံစမ်းစစ်ဆေးမှုတွေကို ဟိုအဖြေထွက်လာတဲ့အထိစောင့်ပြီးတော့ တစုံတရာ အဲ့လိုမျိုး စောင့်ကြည့်မဲ့အနေအထားမျိုးရှိလား။ စောင့်ကြည့်ပြီးတော့ အဲ့ဒီဟာကိုပြန်ပြီးအဖြေရှာမဲ့ပုံစံမျိုးရော။ AA bagiye de asé, ítara yó investigation gorér, yáni sunzen gorér, hone ke maijjé de, kengori maijjé de, mani policy hárar kengori maijjé de yían hoilé, duniyai biccác zaibo de. Duniyai biccác ar bangore, gori yían hoddúa, toi de asé duniyar ar banga fai, ibán tomacá yían hodde, toi e bagiye de asé demak háçai sar na háçer dua. Kiyá agor esbab ziín asé ín ibáye hoi félaiye hísabe, oçé ar zobinor mazé gilé háçaibálla uitará kessú no fare hísabe, e bagiye to demak di sar, héton foijjonto entezar gorónne, tuáñra e bagiye de asé sunzen gorí ki juab de. စဉ်းစားထားတာရှိလား။ ကျွန်တော်ပြောပြမယ်ဗျာ။ ဒီဥစ္စာကိုစုံစမ်းစစ်ဆေးဖို့ဆိုရင် နိုင်ငံတကာအဖွဲ့အစည်းကလွဲလို့ ကျန်တဲ့ဥစ္စာကစုံစမ်းလို့မရဘူး။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ တကယ်လို့သာ ဒီနေရာမှာ ဒါကစစ်တပ်ကပစ်ထားတယ်။ ဒါကို AA ကစုံစမ်းမယ်ဆိုရင် ကျွန်တော်တို့လက်ခံလို့ရတယ်။ ဒါပေမဲ့ AA ကပစ်ထားတာကို စစ်တပ်ကစုံစမ်းမယ်ဆိုရင်လည်း ကျွန်တော်တို့လက်မခံ။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ စစ်တပ်ကကျွန်တော်တို့အတွက်အယုံအကြည်မရှိဘူး။ ဒါကဘုံရန်သူဖြစ်တယ်။ Military maijjé, AA zodi sek gorér en hoilé, ekkán hísab asé. Kiyá añára military ulda. Hé, AA maijjé military sek gorér en hoilé, añí biccác zaibar otto nái. ခုက လုပ်တာက AA ကလုပ်ထားတယ်။ စုံစမ်းမှာကလည်း AA။ ဒါကိုစီရင်ချက်ချမှာလည်း AA နော်။ ဟုတ်တယ်မဟုတ်ဘူးဆိုတာကို ဆုံးဖြတ်ချက်ချမှာလည်း AA ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ ဒါကဘယ်လောက်ထိ credibility ရှိတယ်။ ဥပမာ AA ကနေပြီးတော့ Ehón, AA mari, AA bagiye mari, hítaraye sunzek goríyore neelai diyum en hoódde yián, de asé keéngorí óibo, yián keéngorí luwa zaibo, hondilla gorí óibo de, keéngorí óibo, keéngorí ítara sunzek goríbo, tará nize mare, tará sunzek gorí neelai dibo hoódde iín, kiyá buddí tháiyot háçaiyore hoódde hotá iín. Buddí zodi tháiyot háçai no hoódde óile, abbar thaim no faiba hoibolla. ဒါကိုဝန်ခံမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ ဒါတစ်မျိုး။ မဟုတ်ဘူး၊ ဒါဒီလို ဒီလို ဒီလိုဖြစ်လို့ဆိုရင် ဒါကျွန်တော်တို့မှာ တိကျခိုင်မာတဲ့ အကုန်လုံးမျက်မြင်သက်သေတွေ ဟိုဟာတွေ အကုန်ရှိပြီးတော့မှ အခုလည်း သူတို့လုပ်တာ လုံးဝမဟုတ်ဘူးဆိုပြီးတော့ ကြိုတင်ငြင်းထားတယ်။ စုံစမ်းမယ်။ Ítara zodi faribó ekkán ciz, añára maijjí de ói en hoiyóre zodi wenken goré, tóile yián ek dóilla háçe. Aine, tará de yián no goríbo, tará zodi ikká ikká fottuar bóllai taráre aró cómoi mager de óile yián tará Ói no fare de hotá duniyare ar bana bái, iman tamacá. ဒါက သူတို့လုပ်တယ်ဆိုပြီး ဝန်ခံစရာ ဘာမှမရှိတော့။ Tará goijjé buli hoiyóre tará wenkan no goríbo. စုံစမ်းရေးကော်မရှင်ဆိုတာက independent ဖြစ်ကိုဖြစ်ရမယ်။ ဟုတ်ကဲ့၊ ကိုရိုနီဆန်းလွင် ကျေးဇူး။ Mani sunzan gore de tará, mani ki investigation team hoó de híba independent, yani kúla team. Mani kúla honó fokkór, honó saidor manúic no, ín sada manúic. Sada manúic, ítarattú sunzan goríbar ezazot asé de. Duniyar mazé hodún sada manúic asé, sada manúic honné Bangladecor mazé tottobador sorkar ziba hoór ehón tin maicce sorkar diyé de, ín sada manúic diyé de. Sada manúic. Ótoi né? Endilla manúic ówa foribó, te mari te sunzan goijjé hoilé, hétolla, yián tuáñrare beci lamba hotá buzai gondar uore. Bas, tuáñra bor fúniba de yián biccác nái. Fúniyoreyó, honó uggúa dase kiyóre, kiyóre, kiyóre foóñsai diyó. Zuitot táiba. Zuitot táiba. Ar ibá beci zuitor mara maijjé. Zuitor hotá hoiyé, honnoye. Rune Soilen hoódde ibáye beci mozbuti hotá dase giyare zanaiyé. Barbar hoói de, kiya, Rohingyar midiyar ham gorédde eçé hodún zin hoggúa senel asé, ya kessú dase manúic asé eçé ham gorédde. Na te zane, zane, no zane, no horí zane. Hoói zanedde no niya. Zattala zane de, añárattu uin gujjar gin nai de, agar gin hoódde du, zattala zane. Na te zane, Mok hotá, Borma hotá. Na hotá inor mazé te fusár gorí zane. Na íbar fusár gorar mazé ubáye juab dite zuito. Hotá buzón né? Hétolla buliyóre hín beci tokolif dase deriyór cis hín tuwaidde. Eilla gorí goríyóre hoito hoidde. Yián Mogor keñce, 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 keñce goille. Yiánoré loi TikTok bano, uin bano, ya dase beça uggúaye beçi uggúare muhábbot gorédde hín TikTok banor, ar maiyafua uggúa neeliyóre, ar Rohingya maiyafua neilla ken damic ói gila goi. Eé? Beçi uggúa TikTokor mazé zaiyóre, bidecor hamai no háiyum le tuáñre tuaidde re, tuñí híkka hoiyóre híkka zor goi. Ó beçi, decót toddúl beçi no né, sit óiyore, uñti uñti fori roiyé dé, eé, burká zafaiya toóbi. Tui jonnotot zaibar surot asé né? Ói beçi, tui jonnotot zaibar surot asé né? Ki loi goródde? Tor sam hailla dhíla ói zaiboi. Toré hailla bandor uddá no kuittaibo. Añára eçé bandor há de híba bicí miçáwa. Toré hailla bandor uddá no kuittaibo. Oinno Pakistani, Hindustani beçi aindór dóil toratori cíng neille dene, tottí dat neille dene. Kiyólla en goródde? Eé? Kiyólla? Tui TikTok banaiyóre ki goríbi de? Uggúa beça manúic óile ba dhong mockari goijjé, ítattú ejazot asé. TikTok buli no honó ham goríbolla, íta hame goríbo de. Ítar zimmadari asé. Tui beçi, bana tottí galor sam ekkene ekkene tait óiye de. Ekkán hotár hotá. Tottí ki óiye de? Yían óile tor cuñçi yían ekká muinna mikká, toré dekíle ekká kiyóttu gom lage. Uddó ki Iurópor mazé activism goródde, Rohingyar maiyafuain ókkol tel dilla, tel dilla no niya, sailé kiya? Mukaifot táile, AC r mazé táile, ekkana zodi bolator uore agi muti faille, fun tun thaito, sokol surot ekka saf ó. Toi yían Eciyar manúic bicí búka. Lal uidda muidda dekíbolla ekka bicí búka. Toi uitarattú de dam nái, híin zodi ekka uidda muidda dekíle Eciyar maincé faile híinoré saá bicí, laik bicí goré, en ten. Tui uggúa Rohingya maiyafua. Tottí tor maa asé. Tor maattí toré dekíle córom no lage né? Tottí tor maa moijjé, tor dadi moijjé, tor dadiré lenda bunda hoóñtte dekíl maincé. Tor maaré lenda bunda hoóñtte dekíl. Tui engori gori ore aiyódde. Oinno guñça duniya yíanor kúlor bútore iman ar kainna zobinot imandar, iman ola Arkanor zobinot mazé maincé bicí lof fa giyé, einla ekkán mochúr. Tuáñrar dóil endilla foñsa, foñsaigiri goríyoré maa boin ókkole izzot basaiyé de no. 300 mori giyói de eçé, deikkó né maiyafuain burká zafaiya? Deikkó né maiyafuain burká zafaiya? Activism goródde mukót hoor bañdí activism gorí no fare né, active gorí no, ói no fare né. Kiyá? Tottú torgán deká foredde, tor cuñçi, tor fisór mangula, tor duáñr tight, tor cókolor porjayi, maincóre eçe nur fora foredde. Ó mare. Endilla ken dure fori gila goi ezzon loi ezzon. Eé? Endilla ken dure fori gila goi. Bade no in tuáñrattí, tottú uggúa bái asé, tor báittí coron laadde óibo, Hódar kosóm. Tottú uggúa bái asé, tor báittí coron laadde óibo. Kiyá? Íte de hono boinor funor mangula, tui beizzoti gorór buli tui bari, boinor funor mangula de zindigi sai no faribo. Cókol. Tottí naile, tottí naare gom no laile, sari de foto foto eng hoi hoi gan mari mari ere foto dakai dakai video gori gori duñrot de itarare hoi deri. Tor bangula de hono tor báiye zindigi sai no fare, lekin tor báiye mori no fare de corme. Tor bái mori no fare de tor corme, tor baf mori no fare de tor corme, bic hái moille mottor de. Añí toré loon no faile bic hái mori zaitam, en hoi tui video banodde, tor baf mori no fare de corme. Añár zer foggúa. Eén eén gorér bóle, feeling marer bóle. Tui hé Arkainna zobinor foidaicottí, takotottí ói aiccódde hé maiyafua. Tui saic, jahannom kini loódde. Keén? Jahannom kini loódde. Hámaka tui Allaye bana nuás foille, nuás jonnotor sabi. Nuáse zare suge, nuásor suge zare no deké, íte nuás kiyólla foribó? Ki hame foribó nuás íte? Nuásor suge zare no deké mani? Manúic uggúa bóle, 60 bosór nuás foijjé. Jomator sáñte foijjé, ya jomat sára foijjé, kilail no goré. Kilail no goré. Te moloi uggúare eçe giyé, hóde moloi sáb, añí, añáttu boc 60 bosór óiye, añí 45 bosór foridde nuás, kiyá 15 bosór durot giyói. Toi hóde añáttu ekkán cis, tuthul añí félai di no farir. Yián ki? Foriyar hók gola. Mani foriyar hók gola de yián. Honikiyór zodi hók faile yián zefot bore de yián, imandari nai, añí honó dilla hóde yián félai di no farir. Ó báiye hóde, moloi sábe hóde tui nuás zin foijjós, tui nuás zin foijjós, hóde hín, inor bútore kúcu ódde, kúcu Allaré razi goríbar niyote foijjós de héndilla no. Tor nuáse tor imanoré pakka no goré, tor buraittú no basa de hétolla tor nuás kobul óiye né no biccác nai. Tui nuás kobul óito buli óre tui buraittú basi zaitó goi. Ó maiyafua, tui nuás foredde, nuás zodi fottí, tor nuáse zodi iman dekíto, tor nuáse zodi iman dekíto, tor nuáse zodi din dekíto, tor nuáse zodi tor bafor izzot, tor jonnot, tor fuain sáindor izzot, tor zíye oçík mukkáin gorí daháibo duniyair mazé, añár maye funoré hoór uidda gorí óre maincóre daháiye, saáiya, tor zí tottú bare beci óibo. Tor zí tottú bare beci óibo de. Tui muk dahái ódde né, tor zí ne, tor zíye fundor funudda daháibo. Tui aijjó bana muk dahá ódde. Ene, tor nuáse toré zotto ruki no fare. Aine bura beçi uggúa iya, age sodor bodor óire aite iya edin na dekídde bura beçi uggúa TikTok-or mazé Bangal gan gai eri ruwa, bura beçi uggúa saidde ebbere hodar. Ó bazi ókkol hono de. Allah, Allah, aró hoiyat hoto din asé homa zani, moitte moitte hoto din aró ki ki deká Allaye. Ó bazi, beçibar boc 50 bosóror hom no, 45 bosóror hom no. Galor façi taçi, bestir fót duibar uran foijje bani. Bestir fót duibar uran foijje bani. Íba ó bazi. iPhone loiye de óibo, camera ede saf gori fele wa. Tomacá. Aine, étalla. Tor nuás, tui nuás foros, thík asé. Urubba Amerikar mazé activism goródde Rohingyar maiyafuain ókkol din asó. Aine, fundoré tight gorí, cínaré muúmikká neelai, dudor mazé parci lagai, cínar tight gorí, zin ne, añárattú uzu hotá, डर किसी का बाप का नहीं रे, हम किसी का खाता भी नहीं है, हम किसी से चुगने वाला भी नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह, सिर्फ अल्लाह को डरता है और किसी को नहीं। Ítalla fundoré tight gorór, cínaré neelai dór, dhoóñr dhoóñr raza ókkolor fóti boithók gorór, íte, aine, ítattú suk nai ne, cáhawot nai ne, aine, ba, giya gogor, mane, go salu óiyos deri, oinno ne, tor zí tottú bar bormaci. Tui ki bormaic? Tor zí tottú bare bormaic óibo. Tolla buli ze tor ma baf jonnotot zai no faribo. Tui zodi hoiccá asós dóile, hoiccá táite goijjós dóile, hozon zaiboi? Tor baf, tor ma, tor bóin, tor bái, tor folana dosana, iín jonnotot zoni nái. Tolla buli. Tore ruki no fare de tolla. Ya zodi tore óurot di, tore zamai di félaiye, tui zodi galore thawa thawa gori, gori, iba thait gori, fundore fulai, sinore en gori, giya gori zodi dahó dóile tor beçar jonnot haram. Tor beçaiye tore ruki no fare dóile, tor beçar tío iman nái. Mor kéyalor mazé, tor beçaiye kessú gori no fare, Allaré razi gori no fare, tuiyó Allaré razi gori no faros. Tuáñra de zaiba goi jahannamot regi, Rohingya koumor kualor mazé yián leki di zor goi diya. Ze zagar mazé tisa tisa iín 99 fisod Arkanor zobinor mazé, endilla Mogor tokolifor mazé, hoçé burká zafaiya kene, eçe ken burká bazi, héilla hoiré Arob ókkole uñth gorí dóijjil de. Hé zagattú neeli zodi tuáñra fundore thait gorí dahó dóile, ó Allah, Allaye tuáñrare basai rakók, añárareyó basai rakók. Añára Allaye hone kiyólla hasrot nái. Hono kiyólla hasrot nái. Kiyá? Allar waste hoiyí, lillah billah. Añár beçiye zodi añár namot táiyore, añár beçiye zodi hín goré dóile, híba, íballa buli muiyó jahannamot no zaiyum ai, dorhar buli beçi añctúa zai faribi de. Sá? Right? Añár górot táite, añár zer fua, óurot no di, zamar éçe no di, éçe no dite zedún goijjé, añár fua, añí, folana dasana, añár górot membor beggún burai goré de hín añára jahannamot, jonnotot zaibar hono surot nai, añára usi no fari de talla. Sáza fai za foribo. Thík asé? Héndilla. Zodi se beça loiya beçi ainde zodi héndilla, tore zodi no faile basi no faijjum, bic kái moijjum ai, hín gorot dóile, e beça, tuiyó jahannamot. Tor besile tui basai, beçire tui basai no faros dóile. Basai kiyal goris? Allare dóra. Bekkúne, bekkúne, bekkúne. Allar waste hoiye, Allah jazakallah khair, zara fúinno, ar zonore share goijjo. Allah bekkúnore toufik douk, gom rakók, salamot rakók. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.